Açıklık karar kabletmesindä lääzım olsun devletin her uurda kuvetlerindä, ki vatandaşların hakları tamannansınnar, angıları yazılı devletin Konstituţiyasında 39-cu bölümündä. Bu kendi sırasında yaşayannara kolaylık verer annasınnar, ne olêr bücettä, primariyalarda hem kanon kabletmäk proţeslerindä. Kıpçak küüyün yaşayannarı annattılar, ne kadar onnarın küüyündä yaşayannar katılêrlar kararlara. Ama açan onnar gittilär neştä primariyaya, primarda hep vardı neştä, o занят, onun vakıdı yok, o neştä. O hep отказывать, но настойчивость kararlı, onnar добиваться oldular. Beeneriz, yapma, açan уже kim kalmış, onu beeneriz, yok yapma. Лично нашего советника не знаю. Никогда не Bän bizim sovetniyi bilmeerim. Toplamadı bizi da sölesin, ani büün sözlär hem oturuş olacek. Hiç görmedim dä onu. Там что там, вопросы задавать. Никогда я его не видел. Щебёнку, водопровод, газ. Kendim toplêêrım paraları şebönka için, gaz için hem su geçirmesi için. Hiçbiri dä pay almadı, hiçbiri katılmadı. Чиновники никто не участвует. Sıra gelmedi danışmaa, ama görerim, ani islää işleerlär. Всегда к вопросам подходят, так скажем, вовремя и стараются решать для населения. Nicä nışannadılar Çadır dolayın Kıpçak küüyün kuvetleri, burada kurulu sistema açık öndercilik için. Kıpçakta kurulu cümne birlikleri, onnar da adalı sokak birlikleri. Kullansınnar deyni sokak uurunda kararlar, sovetniklär pay alêrlar sözlerdä dä. Bizdä var cümne birlikleri Kıpçak içi. Burada katılı diaspora, cümne birlii Umut, karılar için. Uşaklar için dä var cümne birliimiz Güneşçik, angılarınnan baalantılarımız var sık. Primariya herzaman açık, yaşayannar bizi sokak komitetlerindä tutturêrlar, hem sözleşeriz herzaman mutlaka. Çıkışların belli etmesi, haberlemäk, açıklık hem öndercilerin işlerin görünmesi dä vatandaşların inanını kurêr devletin önderciliindä. Bu prinţip kaplêêr hepsi devlet uurlarını erindeki hem merkez uurunda. Büünkü gündä demokratiya gözledilär bu takım. Kolaylıklar pay almakta açêrlar yolları yaşayannara devlet önderciliinä. Anna Altıyeva, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.